Киевде 2017-2018 футбол мевсымының эркек ве қадын чемпионлар лигасы финалларының логотиплері тағдым етілген. Олимпийский комплексы де 2018 сенесі майыс 26-сында екінлейджи матч өткерлежек. Қадынлар арасында есе чемпионлар лигасының финалы 2 күн әвелже Лобановский адына Динамо стадионында кечірлежек. Қадын-қызлар финалының темсілжісі Украина футбол джима тақымының ойыншысы Ия Андрущак олды. Еркеклер финалыны есе Украина футбол тақымының баш идманчысы алтын топ сайбы Андрей Шевченко темсилетеджек. О чемпионлар лигасының купыны 2003 сенесі Италиялы Милан клубы иле башы узеріне көтергенеді. Әр вақыт әткенім әрекетіні япмасам олмаз. Кене янына барайым, лютфен. Бағашланыз, сағ олыңыз. Бұл финалның насылдыр бір тарихи ойын иле бітмесіні істерідім. Қапыға оролған бір чок топ иле, чүнке мүхлеслер башта бір топларының орып керсетелгеніні себе. Шубесіз Шахтер Украин футболының темсілджесіні көрмеге естейім. Менім же бұтын Украина Шахтер тақымына қол тұтыжақ. Екені фырсат тұр, әр вақыт бөлі фырсат олмай. Мені, як мэру Киева заздрят... Мана Киев шәһәр башы алганыма дөнья буенча 10 миллионнан мәр суклана. Чемпионлар лигасының финалын әрбер шәһәрдә кичермәгә арзу итәләр. Ама бу фырсат мана тушты. Безнең өчен бу бөек бер вазифе ве мәсәлиеттер. Әменем ки гайрәтебезне берләштереп, дөньяга так футболны дигелдә, чемпионлар лигасының финалын кичереп, Украина ве туган шәһәребезне тахтым итмәк кирәкбез. Буның өчен уникаль фырсатыбыз бар.